Lake 21 Singhason constituency keparlo Binhum Thangsing Ronghang along APHLC atum cheroktok amei lapen vote kerek amei kangni pon. Aru achiklo niphai 28 arni Singhason constituency Binhum ahavar arlo Thangsing Ronghang hem along APHLC atum cheroktok amei lapen vote kerek amei kangni pon. Labangso amei along alim an apeng pen nangchetongdun lake Dipen Rongpi Central Committee, Sarsing Rongpi Central Committee atum nangchetongdun. Lapen labangso amei along mei chepangpo pon lake mei hemphu Ropsing Phangcho lapen kongchunbang Sarthe Teron lapen labangso amei ingsamjin pen pachun pon longlo. APHLC amei along BJP asong atum Singhason arat mate Binhum kedo asongchom atum aphan EM Amarsing Tisso kelang ponpe det ajok APHLC asong along chepokdun-etlo. Hadak kedo Binhum Thangsing Ronghang along kadokave don 23 do lapen voter list kedo lake bang 69 umlo do. Lapen labangso amei kadokave ta APHLC along chepokdun-etlo. Kedamtang Congress lapen BJP asong atum aphan vote pidunlo. Bonta Thangsing Ronghang along Binhum ahavar along kadokave aphan ta kesung keboi pen nangpajok pon thekthedet. Lapen nangkong ta sub center school lapen mission tower kesung alam nangkong ta nangpi ponpedet ke ilitum Binhum ahavar ningduklo pusi ningje pon. Lasi non apong apong ke APHLC asong aphansi vote jok ponpo lapen APHLC asong aphansi pahai dunpo pusi Binhum ahavar pen ningje pon. News report Loti Kimi News. Lasi ladak school ahem kimpi dam nangpo pu aphansi fund ke nangkele. Sitame labangso fund nangkele abangke Amarsing Tisso atum, Tuliram Ronghang atum, lapen Karbi Anglong a MP Horen Sing Bey atum, alanglitum abangke lahai a-fund nangkele apor abangke alanglitum achitim chodetlo. Himanta Biswa Sarma aphan asapso thakchomlo. Lapen kedo-an ahin kedolang abangke Bengali arongsi alanglitum tovar semar pidamdetlo. Bengali arongsi street light tar pidamdetlo. Bengali arongsi hospital kimdamdetlo. Lapen keron ahemso ta Bengali atum aphansi pilaplo. Sitame Karbi Anglong abangke inglong aso atum henlo ahemphu. Lapen ladak kopima kedo, ladak kopima nangkele, kopi avarsai si ladak kedo ma ta inglong aso atum aphansi kipi nangji. Karbi atum aphansi kipi nangji. Rengma atum aphansi kipi nangji. Dimasa atum aphansi kipi nangji. Kuki atum aphansi kipi nangji. Chomang atum aphansi kipi nangji. Lahaihui atum an ke ilitum pen isivetlo. Alanglitum ke inglong aso rapraplo ilitum. Lasi ilitum ke kelong nangji ta isivetlo. Lasi lahaihui inglong aso atum aphansi kipi nangji. Alanglitum abangke labangke chinine. Kachinine ajoine si alanglitum abangke kipi nangji atum aphan abangke nangpipedetlo ilitum aphan ke. Nangpipedet si kipi nangne atum aphan abangsi alanglitum abangke pidetlo. Pilaplo. Tovar kasemarpi ta keche aso aphansi semarpi ronglo. Hospital kekimpi ta keche aso aphansi kimpi ronglo. School kekimpi ta keche aso aphansi kimpi ronglo. Sakuri kipi ta keche aso aphansi sakuri ta pi ronglo. Karbi lapen inglong aso atum aphan abangke asontin anat ta avarsai ta kapanung si dokoklo. Keche aso aphan jongsi bang 50 pilo pulo tangte Karbi atum aphan kipiji ke bang 5 si pichotpo. Bang 45 ke kechelo, bang 50 angbong pen bang 5 si ilitum Karbi atum longlunchotpo. Pulo tangte bang 45 si arat ta nelitum APHLC alongsi nangcherap nangchetodunlo. Bang ko-ansi nangkacherap nangkachetodunlo pini nanglitum along? Mass joining along bang ko-ansi nangkejoin dun? Pini ladak rong isi thakthaklo. Ladak arong ke kadokave ke don 23, don 24 lasonsi do. La don 23, don 24 arat atum angbong a-voters kadokave ke 100 avechot. Lasi la 100 avechot angbong pen ke 95% arat atum abangke nelitum APHLC alongsi nangcherapdunlo pini pen ke. Jasemet nanglitum CC secretary along patumi BJP asong along kachepa-okdun laso alam aputhak nangli than paklar thekji ma, kopi ajoinesi nanglitum asong pen kekat ma? Ladak labangso alam pulote lake ingnek meme alam, non ladak Inglongpo a-constituency, neli ke Inglongpo a-constituency asor kali setame neli as a Central Committee ahin pen labangso alamthe aputhak lamklar kepiji ke pulo. dak CC a committee along a secretary lo, akehai Babu Tisso. Alangli ke aphrang penta labang ke thang ning joino amonit. Thang ning joino pu kipudam ke lapulo, nelitum along lapusi nangdodunbomlo, thangta klem thekthe, setame to monit inut lake ilitum aman pinangji pu ajoinesi nelitum padobomlo, lar ta larledetlo. Menmen larplotlo tangte alangli aning oilakji lapen nelitum than pare ponbomlo pulo tangte nangthekdunbompo pusi nelitum mathalo. Setame alangli kaita kaningje lapu helo. Neli ke komatma neliphan 30,000 bak, 20,000 bak nangkipi, halongsi dunji pusi ningjebom. Lapen labangso alam nelitum thanbomlo kaiketa. Lapuson ke kalilo. Lapuson 30,000 pu abangke nelitum ke APHLC pen ke pipelo. Nangli ning aklong pensi, khei aphan karjap pensi klem nangji pusi kaiketa than parebomlo. Setame tumi tumi dik alangliphan non ladak Inglongpo along, Singhason along MAC akehai Amarsing Tisso alangliphan 5,000 pilo pusi arjulong nelitum anut kaprek nangkethan. Si alangli 5,000 kelong pensi Amarsing Tisso along alangli hala BJP along chepa-okdundetlo. Lasi 5,000 pulo tangte lake pini arni ke thangta kali. 5,000 ke lake hala pangbar damnok nangnaksi. Cholo di. To. Lapen alangli hala Kramsa advisor pu kachekrong abangphu lapuson ta ningje, alangli ke kipu ke lapulo. Non abangke ladak Inglongpo a constituency along abangke APHLC amatsi avelo pusi kipu. Setame alanglitum atumi ladak elong longni pen komane aphan karne dam bor-i bor-i pen nangduntha pharo pho nangpipo pu karne dam bor-i bor-i pen alanglitum bang 15 ne bang 16 ne amonit aphan amen tokpon jaijailo. Lapen ladak kachongthui pen ponlo. Lasi alangli kipu ke dak ke APHLC avelo pu. Setame APHLC kave pu abangke pujok plolo. Ladak abangke alanglitum atumi bang toktap tokpru pen bang 15 bang 16 paleroklo. Setame nanglitum Singhason constituency Binhum ahavar arat atum kopi aning kachingsam ajoinesi APHLC asong along kadokave kachepa-okdunlo? Labangke APHLC aphan ning kachingsam pu abangke lalo athe ilitum kadokave theklonglo. BJP punoi Congress punoi latum ke khei aphan keklem kali. Amethang apok apharman si cheklem chot. Lasi APHLC atum aphan neli ta langdunlo lapen dak rong arat atum ta kadokave atum ta langdun pen mesen khei aphan karjap, longri longva batjok vanai pu aphan karjap ajoinesi keklem pu chinisi nelitum kadokave dak Binhum Dhonsing Ronghang arong arat do-an tame, dak arong arat atum tame pini APHLC along kadokave 95% abangke pini dak chepa-okdunlo. Tangte nanglitum aphan BJP mate sorkar atum jongsi BJP along nangchepa-okdunde pulo tangte nanglitum aphan thangnat avarsai nangpiponpe pu nangkether nangkehap BJP asong atum lason do-ik ma nanglitum aphan? Lake kedamtang pen ta lapuson ke kether kehap abang lake arong tin aphan dak arong aphan puchot kalilo, lake arong tin aphan ta kether kehap ke BJP atum ke akam lo pusi kechipulo. Lasi nelitum ke lahai ke kadokave aphan phere masi phere re non ke. Kopipi aputhak lo nanglitum aphan kether ther ke? Kopine job card ta nangpipe, nangtum jongsi APHLC along kaprek asong along dunlo pulote job card nangpipe, kopine hala nimarli atum aphan ta Orunodoi tangka nangpipe, ration card nangthanpetji. Hala kaprek kaprek sorkar pen nang PS nang nelitum nangthan laji pu kether ther, laso kether ta kaita do latum ke. Lasi nelitum ke kadokave ladak Dhonsing Ronghang arong arat ta non ke laso kachinidet pen ajo. Nangpethan nangpethan nang. Ta longri abang jo vanglote mo kaprek pen ta longji pu kemathasi. Dak arong arat ke kadokave ta APHLC along chepa-okdun laplo nelitum ke.